Pwy sy'n meddwl sy'n ni'n gallu defnyddio rhyw hen balet mwyn creu trefniant bwrdd? Wel, dwi wedi tynnu rhein I ffwrdd. Mae'n ddigon hawdd, jyst efo morswl. Felly na I gael gwared o hon am munud. A wedyn be dwi am wneud ydy fframwaith sydd efo tylle yno fo a rhoi tiwbio bach gwydyr yno fo I ddal dŵr a rhoi coesau arno fo. Felly peth cyntaf dwi am wneud ydy mesur lle mae'r coesau am fynd. Dwi am osod y coesau rhyw 20 cm I mewn o bob ochr I un o'r darnau pren. Yna dwi'n mesur a thorri 2 goes allan o'r darn pren arall. Eto rhyw 20 cm yr un neith y tro. Wedyn gyda drill bit pwrpasol dwi'n torri tylle fydd ychydig yn llai na cheg pob tiwb gwydyr, ond yn ddigon llydan i'w cymryd nhw. Nesa dwi'n gludo'r coesau, ac mwyn cryfhau'r holl beth, yn gosod un sgriw ym mhob coes hefyd. A dyna ni, mae'r strwythur anarferol yma yn barod i'w lenwi efo blode. Fyddai'n fel arfer yn cychwyn bob trefniant efo chydig o ddail. Rwan dwi wedi dewis heuchera. Dwi'n licio nhw oherwydd mae gen nhw siâp neis a mae gen nhw'r lliw porffor del yma. A mint. Mint afal ydy'r un yma. Mae'r arogl yn hyfryd. A mae'n neis gallu rhoi chydig o berlysiau mewn trefniant bwr. Oherwydd wrth gwrs mae'n mynd I arogli neis. Rwan gan bod y coesau I gyd i'w gweld yn y tiwbia yma, dwi'n gwneud yn siŵr bod fi'n cael nhw'n goesau glân, felly tynnu y dail I ffwrdd. A beth sy'n gret am y trefniant yma hefyd ydy fedrwch chi ail ddefnyddio y daliwr ar amseroedd gwahanol o'r flwyddyn. Dwi wedi dewis pob math o blanhigion yma I ddathlu'r cyfoeth sydd I weld o gwmpas yr ardd ar y funud. Rhai I gyflwyno uchder fel mintys y gath, yr astilbi a gwahanol weiriau. Blodau sy'n rhoi ffurf llawnach i'r gosadwaith fel y rhosod a phlanhigion sy'n cynnig ffurf diddorol fel pen hadyn y blodyn Nigella sydd bron mor drawiadol ar blodyn ei hun. A'r Muehlenbeckia fydd yn rhedeg trwy'r cyfan. Mod i'n dewis amrywiaeth o flodau yma, mi fysa fo lawn mor effeithiol I lenwi'r tiwbia bychain gyda un math o flodyn, fel pys pêr efallai. A dyna ni, trefniant yn llawn blodau'r haf ar gyfer unrhyw fwrdd.